Kunemehluko emkhathini wekuvukela ubukhosi nekwehlukanisa bukhosi kuhulumende. Nasikhuluma ngekwehlukanisa bukhosi kuhulumende sisho ukuthi bukhosi abutimele lapha etulu bodwa nahulumende atimele zica yedwa lapha khona hulumende atoba accountable esiveni nakukhona lana inkinga khona sikhone kubhekana nahulumende njengemntwana umntwana nakonile ufuna kumkhwica ngemzaca umbhulukele awumbhulukeli ngemzaca asetidwabeni tenina ngoba afuna ukuthi ushaya yena bese kushayeka lo nina kanti umuntu omzala akashaywa kufuna umsuse utokhona ke kumbhulukisa ngilele sifuna kukwenda ke bathi ke bantu hawu prophet Zoe nawe sowungena ngilomoya wemandimbandimba nawe sowuvukela bukhosi cha bekunene angivukeli bukhosi phela mina ngumzalwane imibuso imiswa uNkulunkulu ebazalwane bawuvukela umbuso lele sikushoko sithi funzani kaIsrayeli lapha kaIsrayeli kuna president linyendi lenu animati ngoba akusuyi umsebenzi wakhe kuhola hulumende kwakhe kubusa live bese kuba na prime minister nguye lohola hulumende Benjamin Netanyahu konke lokubi lokwentiwa ngihulumende kwethwalwa nguBenjamin Netanyahu akwethwalwa ngupresident ngilele sikufunako ke nathi ukuthi lo hulumende akatimele makukhona la konako atithwalele yena thine nengwenyama simbhasobhe uhulumende simshayela thingashaya kwakhona hayi ukuthi abhace tidwabeni ngwenyama amen.